Hello, sopite ho, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tunia isei diu thusim hi Israel lengpa Joram le Judah lengpa Jehoshaphat apankhoma Moab lengpa toh ana kisat dan u thusim ina ngai kit diu ahi. Judah lengpa Jehoshaphat leng ahi laijin, Ahab chapa Joram Israel leng achangin, Samaria khopia kum 12 sangin vai ahome. Lengpa Joram jong Pakai dounan achonsen ahin, apa Ahab le anu Jezebel bang lomin vang aphamo poi. Hiche lai hin Moab lengpa Misa in kelngoi avah in, Israel lengpa henga kum sei le akai, tax a din kelngoi 100,000 le kelngoi mul 100,000 ma ape ji e. Alangkhat a hiche a hin Moab lengpan Israel lengpa dounan gal ahin bol tai. Hiche phat chun lengpa Joram jong Samaria khopia konin akitoldoh pai jengin Israel sepaite asimtoh tai. Chule lengpa Joram in Judah lengpa Jehoshaphat henga mi asolin thu athotnin hitin aseije, Moab lengpan keima dounan gal ahung bol tai. Hijeh a hi nang jong keima panpi dia nahunga Moab gal neihung satlhu lou ding ham agatisah le, lengpa Jehoshaphat in hung kon nange, kei le nang thakhat ihi, kamite le namite jong thakhat ihiuvin, nasakol jouse le kei sakol jouse jong thakhat ahibouve, achom aumpoi ati. Moab telkhumna dia hoipen lamlen ilhah diu ham atile, Joram in, Edom gammang lamlen juipeh leu hen phante atin. Hiti hin lengpa Joram le Judah lengpa Jehoshaphat chule Edom lengpa chu Moab lengpa sat din akon uve. Ni sagi sung akitol laijun akhonnan twi abeitan, sepaite le ganchate don ding aumtapoi. Chutah chun Israel lengpa a-eojah jengin, O he, Pakaiyin eiho leng thum hi Moab mite le lengpa khutna pehdoh dinga eikoukhom u hinte atitai. Ahinlah lengpa Jehoshaphat in, Pakai dohna thei inei jou themgao khat beh hikoma umlou ham atile, lengpa Joram sepaite lah a lamkai khat in, Shaphat chapa Elisha hikoma aume. Ama hi Elijah kithopi ji akhela themgao ahi ati. Hichun lengpa Jehoshaphat in, ama chu themgao dihtah ahi atin, chuin leng thum ho chu Elisha henga ache tauve. Elishan Israel lengpa amu phatnin ajah a, Itikin nang kakithopi thei ding ham? Nanu napan adoh ngai themgaote chu gadong tang ati. Ahinlah lengpa Joram in, Ahipoi, Pakaiyin keiho leng thum ho hi Moab mite khutna pehdoh dinga eikoukhom dan u hitale akilom tai tin aseije. Hichun Elishan aseitai, Keiman kahou jing thanei chungnung pen Pakai mina kasei hi. Judah lengpa Jehoshaphat kakhohsah lou hile, nang din imacha bol ding kaneipoi. Hijongle tuhin tunggim gosem saithem khat kahenga ahin koulut uvin atile, chuin gosem saithem khat ahin kou uvin, gosem saithempa chun gosem asai phatnin, Elisha chunga Pakai thahat achun. Hijeh chun Elishan, Hiche hi Pakai sei ahi, hiche vadung kangsa hi twi hung dima, nangho le nagancha jouseu donkhop lhingset twi hung um ding ahi tin aseije ati. Chule Elishan aseiben, Twipeh chu Pakai dia bol hahsa thil ahipoi, Moab te geija nangho najo diu ahi. Akhopi kulpi kaikhumsa hoitah tah jouse nalah uva, athingga hoilai chengseu nasatlhuh diu, twinah ho nahuhbing diu, agamlei phalai jouse songtum naset dim uva, gamse nasopeh diu ahi ati. Ajing jingkah kilhaina sa tha phat dontah in, Edom langa konin twi ahung longin tol achup tai. Chuin Moab mite hin amaho toh kisat dingin leng thum jen ahung kon tai ti ajahdoh phat uvin, galmanchah kipat thei jouse chu alena pat aneo geijin akikou khom soh keijun, gamgi langa ahung kigol tauve. Jingkah ahung jing thouva nisan twipi chung ahin kho phatnin, Moab miten agal lah uva twi chung chu avetvet uleh, thisan bangin asan jengjungin amuvin, hichun amahon aseijun, Hiche hi thisan mongmong ahibouve. Leng thum ho chu amaho le amaho kisat uva, khat le khat kithatto hitante atiuvin, angahmun uva thil gachom taute akiti uve. Ahinlah ngahmun ahung lhun phat un, Israel ten ahin sat un, Moab te chu adel jam un, adel dar jeng un athat peh uvin, chule khopi jouse asumang un, leiphalai aphah teng uleh song aset khum uvin, tuinah ho asing un, aga thei thing jouse geijin aphuhlhuh uve. Achainan Kir Heres khopi maimai akhen tauvin, chujongle songboma songse them mihon aum kimsoh keijun khopi chu ajon tauvin ahi. Gal alel ding Moab lengpan ahetdoh phatnin, sepai chemjam them 700 akipuijin, akisatpite ngahmun tumjala Seir lengpa henga jamlut agon, ahivangin amahon ajou tapouvin, ajamdoh thei tapouve. Chutah chun Moab lengpan ama khela lengvaipo a pang ding achapa masapen atahpenpa chu amanin, polvoma chun pumgo thilto a to din athat tai. Hitia Moab lengpa thilbol ho hi Israel ten amudoh phat uvin atija behseh jeng un, khopi a konin akinungtol un, agamsung uva ahung kile kit tauve.